Татывлукъ, бирлик гьар ожакъгъа, аналагъа, парахатлыкъ юреклерине. Янгы йылыгъыз къутлу болсун. Йылгъа да, янгы йылгъа эсенлик, аманлыкъ булан етишмеге гьар бусурмангъа да, гьар къумукъгъа да, гьар дагъыстанлыгъа да Аллагь насип этсин. Гьар янгы йыл бир янгы умутлагъа етишмеге, янгы сююнчлени гёрмеге, янгылыкъланы сезмеге бизге Аллагь этсин. Шунда мени йыравчу къурдашларым булан олтургъанман, мени жымчыкъларым булан. Мени шулар бек абурлай. Мен де шулардан къуванып, сююнюп яшайман. Чагъыма гелген бусам да, шулар булан олтурсам, жагьил гёремен оьзюмню. Булар мени къарт болма да къоймай. Бирдагъы керен къутлайман барыгъызны да Янгы йыл булан, уьстюнлюклер булан, савлукъ булан, берекетигиз булан. Агьлюгюзню, авлетлеригизни Аллагьу Таала сакълагъан къулларындан этип, йылдан йыллагъа эсен-аман етишигиз. халкъым. Бугюн гьакъ юрекден бизин районну, кёп миллетли районну халкъыны атындан шу бугюн юрюлюп турагъан жыйын саялы сизге оьзюбюзню баракаллабызны билдирмеге сюемен. Биринчилей, бизин район башчысы, муниципальный образованияны башчысы Салавов Жамбулат Шапиевични атындан, район администрацияны башчысы Загир Гажиевични атындан гьакъ юрекден сизге Янгы йыл булан къутлап, шоланы ёравун айтмагъа сюемен. Сав болугъуз, бар болугъуз, узакълы оьмюрлю болугъуз, гьар заманда да бай болуп яшамагъа Аллагьу Таала насип этсин. Мени бугюнгю муна шу мажлис оьзюмню яш йылларымны, комсомол йылларымны, шо йылларда биз этеген муна шулай огонёк, шат ахшамланы эсиме салды. Шону булан бирге мен оьзюмню яхшылыгъыма шунда гелип олтургъанлы да чомулуп тураман. Сав болсун, баракалла билдирме сюебиз. Ким буса да биревню башына шо ой гелгендир, бугюн муна шунда барыбызны да жыйма да жыйып ёлукъдуруп, шулай шатлы бизин ёлукъдурмагъа. Миллетим, халкъым, бар болугъуз, бай болугъуз. Сав болуп къалсын. Гьали, Иса, биз, эсинге гелмесин, булай гелип къалгъаны оьзюбюз. Бизин булан гелген муна шунда музыкантлар Хасавюртдан, группа «Адат», Тимур Меликов, Тимур Сатуев. Ва бизин райондан чыкъгъан композитор, музыкант, продюсер Рустам Ахметханов, сизге сёз беребиз. Къыйышагъан кюйде оьзюгюз йырларсыз. ёлдашлар, мен айтма сюеген булай сёзлерим бар мени. Бугюн гете, бугюнню арты булан тангала геле. 2012-нчи йыл гете, 2013-нчю йыл геле. Сен сюйсенг де, сюймесенг де, шо гюн геле. Гьаригизни юрегигизде бар муратларыгъыз бар сизин. Сиз сюйсегиз де, сюймесегиз де, шо муратлагъа биревлер ювукъ болажакъ, биревлер шо муратларына етежек. Аявлу ёлдашлар, Къумукъ тюз бир уллу оьзен. Шо оьзенни биз сакъламагъа герекбиз. Къумукъ тюзню оьзенин гьар эр гиши. Гьали шу бугюн бу сагьат шу этген иш бар чы, бизин Иса инибиз. Шу Къумукъ тюзню оьзенин сакълай деп айтма ярай шу улангъа. Муна гьана шу ягъымны эретур, оьзенни сакълай. Йырылма къоймай. Йырылса, яда сув ала, яда бир харбузлукъну патапургъун чыгъара къая оьзен йырылса. Йырылма къоймай сакълайгъан уланлар тарыкъ. Бизин къатынгишилерибиз кимлердир олар? Лампа ярыкъларыбыз бизин. Аявлу ёлдашлар, булай айтыв бар. Гелип сабан саларбыз, сюйген къызны аларбыз. Къумукъ тюз агъач къомуз, къыллары кёп чюйюнден. Мен дюрюмен, мен дюрюмен, сюйгенимни чырагъын сёндюрюмен. Шолай уланлар шунда олтургъан, шолай уланланы савлугъундан ичемен. Вёрегиз, къумукълар, оьзенлеригизни сакълагъыз, йырылма къоймагъыз. Савлугъугъуз, янгы йыл булан сизин къутлайман. Янгы йылыгъыз къутлу болсун. Йылдан йылгъа яхшылыкълар булан яшайыкъ. Берекет, татывлукъ, къатты савлукъ бизин халкъгъа. Къумукъ театр къумукълар саялы ишлей, сиз саялы. Биз сизин кёп сюебиз, сизин учун ишлейбиз, сизин учун барбыз, сизин булан байбыз. Сав болугъуз. Гелеген янгы йылыгъыз булан къутлайман. Сизге барыгъызгъа дюньягъызда парахатлыкъ ёрамагъа сюемен, янгы йылыгъыз булан къутламагъа сюемен. Я Аллагь, янгы йылыгъыз къутлу болсун, я Аллагь. Агьлюлеригиз де, я Аллагь, бир-биригизни англап яшагъыз. Дагъы да яхшы яшамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. азиз халкъыбызны оьзден уланларын, оьктем къызларын гелеген Янгы йыл булан къутламагъа сюемен. Къой, бизин гьар къумукъ ожакъда татывлукъ болсун. Гьар адамны юрегинде сююв, сююнч артсын. Ожакъларына берекет болсун. Халкъымны бугюнюнден эсе тангаласы ярыкълы болсун, шавлалы болсун. Мен бугюн Анвар Гьажиевни шиърусундан бир нече сатырланы эсгермеге сюемен. Сен магъа аркъа йимик, мен де сагъа аркъаман. Аркъамдан аркъанг тайса, аварман деп къоркъаман. Къой, гьар къумукъ, Анвар да айтгъанлай, бир-бирине аркъа-таяв болуп, биригип, татывлу яшасын. Насипли болсун халкъыбыз. Барыгъызны да бир дагъы да къутлайман. Аявлу халкъыма мен ёрайман насип, савлукъ, оьмюр. Гьар азбарда, гьар ожакъда яшланы кюлкюсю болсун, берекет болсун, савлукъ болсун, насип болсун. Я Аллагь, бар да шу дюньяда бар яхшылыкълар мени аявлу халкъыма болсун. Аявлу ёлдашлар, «Ёлдаш» газетни редакциясыны къуллукъчуларыны атындан сизин гелеген Янгы йыл булан къутлайман. Гьар адам гелеген яшавгъа, гелеген Янгы йылгъа уллу умутлар булан яшай. Шо умутларыгъыз яшавгъа чыкъма Аллагь насип этсин сизге. Аявлу ёлдашлар, янгы йыл, эски йыл деген шу аралыкъны мен англамайман. Заман агъып турагъан оьзен. Уллу оьзенни токътатып йиберип, гьали шу эски йыл, гьали шу янгы йыл башланды деп айтып болмай. Адамны яшаву да шолай. Мен янгы йылда ёрамагъа сюемен шунда олтургъанлагъа да, телевизордан къарайгъанлагъа да. Бу йыл бир сюйген бир сюйгенни уьстюне етишип болмай къыйнала къалгъан эки гьашыкъ, я Аллагь, я Аллагь, гелеген йылда бири-бирине ёлугъуп, къучакълашып, насипли болсун. Неге тюгюл, бары да яшавну башы сююв. Сююв, яшасын сююв! Аявлу ёлдашлар, аявлу къумукъларым, мен гьали ойлашдым. Йырларыбызны да устасы йырчы Къазакъны бир нече керен китаплары чыгъып тура. О китаплардагъы йырланы заманына тарыкъ охумагъа, тюбюне гирмеге де, маъна берип де. Тек шонда бир йыр бар. «Заман гелир» деген йыр. Бизин къумукъ халкъыбыз шо йырчы Къазакъ ёрагъан бек уллу яхшылыкълары да булангъы шо яхшы йыл ёлгъа чыкъгъан. Тек неге буса да ойлашайсан, Неге етип битмей тура экен шо йырчы къазагъыбыз бизге багъып йиберген заман? Мен эсиме геле, шо бизге багъып гелеген яхшы заман, шатлыгъындан шаркъ этердей заман яяв аякъдан чыкъгъанмы экен деп эсиме геле. Етишип болмай турадыр. Гелигиз, ёлдашлар, гелеген йыл сама шо бизге етишеген заманны шатлыгъын этмеге де. Бугюн булай жыйылгъанлар, йырчы къазакъны йырында булай язылгъан: «Биринчилей бирликни болдурагъан заман геле», — деп айта. Насип болсун бизге гелеген йылдан башлап, арги йылгъа чыгъармагъайлы, чыкъмайлы, оьктем болагъан кюйде заманны къаршыламагъа. Аявлу къумукъ халкъым, янгы йылны